dai eh spingi eh va bene va bene dai concentrato piega le gambe andiamo bravo va bene va bene era buona stamattina non c'è verso oggi non c'è verso fai gol fai gol Manu fai gol fai gol giusto ci sta dai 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 che ti importa eh finalmente ho qualcuno che non parte dritta dai dai pacca non guardarle basta vacci poi se non ci arrivi fa niente meglio il giro prima eh dai che ne mancano ancora un po' eh dai buono arriva eccolo dai dai peccato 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 dai arriva oh che roba brutta dai dai arriva di nuovo dai dai pulaster da posto dai piega buono fai gol fai gol buono bravo pacca chiuso bene eh dai l'ultimo due fai gol niente è uscita fai gol di testa fai gol bravi ciao